Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! МухӀаммад ЧӀанкӀалаевасул передачаялъухъ гӀенеккулел ва балагьулел хириял. Нилъер миллияб ирсги, миллияб тарихги, нахъе тараб ирсги бокьулел нилъер гӀадамал. Жакъа передачаялде ахӀун, кӀалъай гьабизе, лъай-хъвай гьабизе бокьун буго Гъуниб районалъул ЧӀохъ росулъ администрациялъул бетӀер Салимов Салим Ибрагьимовасулгун. Инсуца васасе ирс нахъе течӀо. Тана гӀумруялъе гӀураб цо малъи, гӀагарлъи бакӀарун, васият хъвачӀо. Васасда тӀадкъана цохӀо аманат. Мун бищун бечедав чилъун вукӀина, лъикӀал гьудулзаби аскӀор ругони. Гьез малъанаб рохел кӀодо гьабила, кӀудияб дур ургъел тӀаса босила. Мун бищун талихӀав чилъун вукӀина, дур рокъоб гъасда цӀа бакун бугони. Гьелъухъе бачӀина бацӀияб цӀилъи, рукъго цӀезе гӀураб батӀияб хинлъи. Дуца гьудул вище рекӀехъ валагьун, рекӀкӀал хӀалихьатаз гуккизе чӀоге. Гьобол гьавуге чодухъ валагьун, чанги хӀалихьатал рекӀуна гьелда. ГьитӀиназда аскӀов кӀудиявлъун чӀа, кӀудияв вацилан гьез абуледухъ, кӀудиязда аскӀов гьитӀинавлъун чӀа, вацасда гӀадинан гьел божуледухъ. Жакъа божилъигун, жакъа жодор аманатгун хӀалтӀи тӀубалев вугев Салимгун нилъеца лъай-хъвай гьабила. Салим, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Дун цӀакъ вохарав вуго, талихӀав вуго. Дур хӀакъалъулъ къватӀиб гӀемер бицунев, гӀемер рагӀарав, цинги гӀемер кӀалухъ вахъунев, дур цӀарги мунги, жакъа дургун передача гьабизе щвеялдасан. Баркала буго МухӀаммадие, гьасда мун ватиялъ, гьасда мун ракӀалде щвеялъ, жакъа дургун передача гьабиялъе. Унго-унгоги мустахӀикъав вуго мун. МустахӀикъав вуго щайила абунани, гьадаб чӀунтулеб росулъ жаниб дурго къайги ккун, дурго рукъги ккун, дурго гъасда цӀаги бакун лъугьачӀиялъ. Мун гӀадинал чагӀи эхер лъутулел, тӀурулел, кӀудиял гъурщазда хадуб хачадулел уни мехалъ. Гьеб буго цо, кӀиабилебги буго дурго гӀагараб ракьалъе, долъул тӀагӀамалъе мун хилиплъичӀого, гьебги ккун мун лъугьа вукӀин. Чанги чияс абула, Салим, дидаха, мунила лъикӀ кутакалда пасихӀго бицунеб бугила, магӀарул мацӀ кӀочонеб бугин, магӀарул цӀар кӀочонеб бугин, магӀарул росаби чӀунтулел ругин, магӀарулъе лъугӀулеб бугин, щибдайила нилъер ккелайилан абун гӀемер кӀалъалев вугила. Амма мунгойила абунани гьанив шагьаралда вугила. Щайлаха мун вахъун магӀарухъ чӀоларев, цинги мацӀги бокьулев, ракьги бокьулев, росуги бокьулев чийила абун. Гьанже гьелъул халатаб хабар нилъеца бицинаро, Салим, кин букӀананиги тӀоцебесеб суал буго, дагьа-макъаб дурго лъай-хъвай гьабизе, мун гьавурав, гӀурав, цӀалараб, дуца лъугӀизабураб ва кинабго жо бицине бокьилан. Баркалла, хирияв МухӀаммад, дун цӀакъ вохарав вуго лъай-хъваялдасан, нилъерго гьадин ккараб гьеб гуро, цебехунги нилъер хӀалтӀуллъун лъай-хъвайго рукӀана, цинги гьеб культуралда рахъ нилъеца аслануда цебетӀезабизе кколеб жо буго, росабахъги кӀочонеб буго, магӀарул мацӀ цӀунизе, гьелъие кӀудияб хӀаракат дуца бахъулеб букӀиналъе нилъеда Дагъистаналъул лъала, дуе дирго рахъалъан, нижер хадур жамагӀатал рахъалъан дуе бокьун буго баркалла кьезе, гьеб дуца гьелъие кьолеб кӀваралъул, гьеб щайгурелъул нилъер умумузги нилъер росабиги цо цӀунизе ккани, гьеб мацӀ цӀуни гьеб главный жо буго. Хирияв МухӀаммад, дица дун гьавуна росулъ, ЧӀохъ росулъ гьавуна, цинги гьенив цӀалана, хадуб педучилище цӀалана, лъугӀана педучилище, хадуб Щиб факультет? Начальный классы. Начальный классы. Педагогическое училище. МугӀалим вуго мун. Да, мугӀалим, учитель. Цинги начальный классов лъугӀана дица 86-й по 90-й год. Хадув цинги кӀиго сон школалда хӀалтӀана, хадув заочно сразу поступать гьавуна на географический педуниверситеталда. Цинги цӀалулев вуго, хадуб параллельно армиялда ана, гьенисан цинги батӀи-батӀи хӀалтӀабазда ишаз гьарулго, гӀолохъан заманалъ хӀалтӀун, дова хӀалтӀун вукӀана. Ну, гьелдалъун хадуб дица заочно чӀезе течӀого, жиндир заманалъ инсуца абухъго, цо гуроги дипломал росизе, цӀализе, батӀи-батӀил тарихазул, батӀи-батӀи специальносталъул яхӀ бахъана цӀализеги, цин гьедин гуроги юридическийги лъугӀана, цинги экономический лъугӀана. Гьеб Аллагьас кьураб заманалда рекъон, ресалда рекъон гьаб лъай-хъвай нилъер гӀумрулъе батулеб жалъул ирс босизе дица хӀаракат бахъана. Ну, гьелдалъун гьеб дида бажарулеб жо, лъалеб жо хӀалтӀизабизе нигаталдалъун, Дица 2006 годалда чӀохъ кандидатураги лъун, росдал бетӀерлъун вищизе лъуна, гьениб гьеб жамагӀаталъ поддержатги гьавуна. 2006-абилеб соналдаса нахъе. 2006 года, жакъа 20 щвезегӀан. 20 щвезегӀан дун уже. Машаллагь. Гьеб единственный гьебги буго, главный Дагъистан жаниб всенародный выборы руго, цохӀо чӀохъ гьабураб цоги бакӀалда чиратизе бегьулаха. Но дун вуго лъабавго нухалъ, выдвигать гьавураб мехалъ лъабавго нухалъ халкъалъ разилъун вищарав. Машаллагь. Всенародный. Цоги руго депутатас гьабуравха на местах. Гьанже дир буго всенародный, халкъалъ вищараб буго. Дица аб нигат кавул букӀараб жо буго, бетӀер, росда бетӀер, районалъул бетӀер батӀалъи гьечӀо, кӀвар бетӀер абулеб жо, главан абулеб жо, гьев вищизе ккола халкъалъ. Щай гурелъул, росдал бетӀер, районалъул бетӀер, гьев ккола халкъалъул лагъ-гӀадав чи. То есть халкъалъ гьев хӀалтӀизе кколев чи. Машаллагь. Халкъалъ вищизе ккола, жиндиего хӀалтӀизе гьабизе тӀамулев чи вищизе ккола хӀалтӀулъ. Гьеб дир принцип буго. Цинги гьелдалъун дица гьеб уставалги цоги законалда рекъон гьеб гьабуна, халкъалъун поддержатги гьавуна, гьанчеги гьавулего вуго. Ну, киназего вокьизе рес гьечӀоха, цо-цо гьел камилищ? ГӀарзахъдул чи камуларо. БуцӀараб гьацӀул тӀалинил тӀутӀалги чӀукӀнаял чӀанда чайги илавгьун буго цо. Да, да, да. Гьелцинги гьез, гьел гӀарзахъдул чагӀаз гьезиги кӀудияб баркала буго, щайгурелъул гъоз дун толаро свободно гьаб бокьа-бокьараб жал гьаризе. Щайгурелъул гъоз дун битӀа нухтаг мекъа кколев вугониги, ккечӀо вугез, гъод битӀа нухтаг ккезавул дун. Машаллагь. Гьел гӀарзахъдул чагӀаз гьезиги баркала буго. Баркала, Салим. Цогиги суал буго дир. Умумузул аби буго, инсуца къаликь абулеб бугони, кьурдухъаби лъимал лъугьунила абун. Мун гьаб администрациялъул, гьаб нухмалъиялъул, гьаб жамагӀат халкъ хадуб бахъиналъул, гьаб хъулухъалде, дир пикруялда жаниб нужер кьолболъго гьединал умумул рукӀарал чагӀищ нуж, политический абилаха нилъеца гьадинаб нухда хӀалтӀулел, цинги хӀакимлъиялда гӀумру арал. Гурого мунищ нужер тухум-кьибилалъул гьадинан гьавурав гӀурав вачӀарав чи гьаб политикаяб нухда? Крам ХӀамдица абила, сундулго гъоб генин абун дуца абухъ, жив-жиндирго Аллагьас кьураб гъоб бажариги цогиги батила дида хӀисабалъ, инсудусиги херу, дир инсудусиги бачӀараб батила. Щайгурелъул жиндир заманалда, 25-абилеб соналъ по 36-й год, 25-го по 30-й года, эмен Салим, дир Мусаев Салим, тӀоцебе колхоз создавать гьавурав, цинги председатель колхоз вукӀарав тӀоцебе, хадуб сельсовет Бегавул росулъ вукӀарав. Гьадав Багъдулу Ибрагьим дов адгону перегону жуялда вугеб заманищ? Дозул гьалаб коммуна гӀуцӀулеб заман? Коммуна гӀуцӀулеб, гьадаб гӀуцӀизе цебе тӀоцебе хӀодобин абун, тӀоцебе колхоз имени Сталина, тӀоцебе ричӀана, Нурин абун цӀарги бугеб, хадуб Сталин, хадуб Амарчовского лъуна гъоб, гьагъаб колхоз гӀунцӀана, начур дир херу инсуца, и гъолго кинабго чӀахъадер жамагӀатги данделъун, жив-жив бугес бугеб боцӀиги гьоркьор лъун, гъодин гӀуцӀараб колхоз буго чӀахъадерил. Гьениб бетӀербахъи байбихьи гьабуна тӀоцебе, нухмалъ гьабуна дир Мусаев инсуца. Хадув сес Бегавул вукӀуна гъов, 25-й, 26-й года, цин хадув райисполком, исполком Гъунив вукӀуна районалъул, цинги гъодин бачӀараб батлъи хадув эменги, муначур, гьедин директор школы, цинги кида руководящий хӀалтӀуд Бегавул росулъ Бегавул вукӀарав чи вуго, эмен гъодас щвараб батил дие гьаб организационный моментал, гьеб цо халкъалъ мукаат гьабизе, лъикӀаб хӀалтӀи бачизе, гьаб организационный жо дие тӀакӀго бигьаго кьола гьаб Аллагьас. БечӀана цара. Дуе гьанже гьаб, дуе гьеб дур буго гьунар гӀадин, Аллагьас кьуру дуе буго гьеб жо гӀадин, дие гьаб организационный жал гьаризе, диеги гьеб кьуру буго Аллагьас гъодинго ирсалъ щвараб батил. Нуцадил хӀарпаца хвазе рекъараб къадруяб цӀар буго ЧӀухтерил росдал. ГӀарцул накъишаца къачӀазе гӀураб гӀажаибаб тарих буго гьеб росдал. ГӀарцул накъишаца къачӀазе гӀураб гӀажаибаб тарих буго гьеб росдал. Дица росу гуро беццулеб бугеб, реццалъе рекъараб гьеб бугониги, гьезул бахӀарзазул гьечӀо бицунеб, бицизе рекъарал гьел ругониги. Гьезул бахӀарзазул гьечӀо бицунеб, бицизе рекъарал гьел ругониги. ЧӀохдарил росдае рахӀматлъун кьурав, хӀажалъи ккаралъул кивго ватулев, байрамал гӀуцӀизе бажари бугев, цо бигавуласул буго рехсолев. Байрамал гӀуцӀизе бажари бугев, цо бигавуласул буго рехсолев. Сахаватлъи, яхӀ, намус бацӀцӀадав Салимие буго дир рекӀел салам. Сунгеги дур гъасда цӀаялъул канлъи, кивгоги Аллагьас цӀунун тайги мун. Сунгеги дур гъасда цӀаялъул канлъи, кивгоги Аллагьас цӀунун тайги мун. Умумузул мисал дарслъун босарав, инсул къадру къвакӀи ирсалъе щварав. Дуего бокьухъе чӀахъун тайги мун. ЧӀохдарил росдада нур базабизе. Дуего бокьухъин чӀахъун тайги мун. ЧӀохдарил росдада нур базабизе. Абдулгьамид Давудович, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматулиллагь. Мун ккола ЦӀахъадилли кканаб цӀа, Кавказалъулго гьудул. Бокьилан нужер ЧӀохъ росдал бигавул Салимил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи дуца бицани. Баркала. Дуца гьел рагӀаби рицараб мехалда дида ракӀалда щун вачӀана ХъахӀаб росулъа МахӀмуд. Цо лъикӀаб заман букӀана цебе, магӀарул мацӀ школаздаги цӀалулеб, лъикӀа-лъикӀал учительзабиги ругеб. Цинги нижер вукӀана лъикӀав учитель, магӀарул мацӀги лъалев, гъос абулаан нижеда: гьаб щуябго килщида магӀарул мацӀалъ цӀар хъвазе кӀварав цӀалдохъаница дица лъезе буго щуйила. Гьанже гьеб дица чангизе цӀехана, киназего магӀарулазда гьеб лъалеб гьечӀо. Дица Салимида цӀехон букӀана, дуда лъалеб щуябго килщида магӀарул мацӀалъ цӀарина. Гъос абуна лъалина. Гъос гъоб битӀун бицанаха, дос абураб куцалъ. Цо гьаб килщи букӀана цо, нижер разногласие, пуртӀингилищин абула халда, кӀудибгилищин. Цинги гьас абуна кӀудибгилищин. Дун лъица дуда малъараб? Гьас абуна мунагьал чурав инсуца малъана жиндида. Салимил эмен мунагьал чурав Ирбагьин вукӀана халкъалъеги вокьулев, лъикӀав, цӀар рагӀарав гӀуцӀарухан. Нижер колхозалда гуроги, цоги-цоги колхозалда хӀалтӀана, учительлъи гьабуна, гӀемерал соназ нижедалъ хӀалтӀана росдал бегавуллъун, гьедин абулахъин магӀарул мацӀалъ. Гьанже дагьдаккун Салимги гъоркь лъугьун вачӀана ЧӀахъадерил росдае, ну, росу берцин бихьизе бокьарал чагӀазе Салимидехун лъикӀаб отношение буго. Цинги кинабго рахсан битӀа-бищарав гӀадан вукӀунарелъул. Дица гъосда абула, нилъер ракь цоязде, цо дагьав гӀодовиччан бице. Ну, гъов гъосулги, гъов мунагьал чурав инсул гӀадинаб, хехго цо цӀа рекӀун хӀалтӀи гьабизе бокьулеб гӀамал-хасият буго. Кин бугониги, гьебги буго лъикӀаб гӀамал-хасият дир рахъалдасан, чорхолъ бугеб энергия халкъалда тӀад бикьулеб батани, росдае мухӀкаят ккезе хӀалтӀулеб батани, гьеб ккола лъикӀаб энергия. Дица гъосда абуна, дуца гӀурал ишалги гьарунин гьаб росдае. РачӀа нилъеца цоги цо лъикӀал, ну, на отдалённую перспективу ин абула гӀурус мацӀалъ, нилъер гьаб росу тӀегьаялъе, гьаб щулалъиялъе цо ургъизина. Ургъун нижер гьединаб росдал советалда росизеги росун, администрациялда утвердить гьабураб кӀудияб планги буго, план генерального развития, вот, муниципального образования сельского ЧӀохросу. Гьес гӀемерал лъикӀал хӀалтӀиги гьаруна, нижер гьаниб лъарагӀлъиялда рукӀарал нижер колхозалъул гъутаналъул, гъутабазда рукӀарал ракьал рикьун, гьел бащаго, цинги ритӀухъго, нилъер законалда рекъон гьел рикьизе гӀураб гьес яхӀги бахана. Гьанже магӀарухъ бугоха нижер фактически кӀиго росу, ЧӀохги, ЧӀохкамунаги. КӀудияб ракьги буго магӀарухъги, гьедин кӀудияб ракь буго лъарагӀлъиялдаги, нижер колхозалъул нахъ хутӀараб ракь. Цинги лъарагӀлъиялдаги руго нижер кӀиго-лъабго росу, росдал советалъ, росдал сельский администрациялъ тӀалаб гьабулеб, но сохраняющий, имеющий жиндирго гъоб статусги бугеб, как сельская администрация, но подчинённая администрации селения Чох. Дир хӀисабалда, Салимица халкъалъе гьесие гьабураб боржел гьеб тӀубазабуна. Цинги гъосул дир хӀисабалда ккола, ну, 49, 50 сон, лъикӀаб сахлъиялда, лъикӀаб гӀумруялъул даражалда щун вуго. Цинги дир хӀисабалда гьес росдае, гӀадамазе гьабулеб адаб-хӀурмат тӀадес тӀаде цӀикӀкӀулеб буго. ЦохӀо росдае гурониги, районалъеги, республикаялъеги кӀуди-кӀудиял организационный хӀалтӀабиги гьаруна гьес. ГӀицӀго, когда праздновали День селения, ТӀагьир нилъер, ТӀагьир Къурачевги, гӀемерал къватӀисан гьалбалги рачун, кӀудияб дандчӀвай гьабун букӀана. Гьанже гьаб коронавирусалъ исана гьабизе букӀараб нижер дандчӀвай, росдал гӀахьаллъи гьабизе рес гьечӀо. РакӀалда ккола гьаб нилъер коронавирусги лъугӀун, цинги дагьдаккун нилъер рукӀарал, нилъер гӀорхъи, гьелда нилъ щвезеги щун, жеги тӀасанги ун, жиндир чорхолъ бугеб махщелги, чорхолъ бугеб росдае рокьиги, хӀалтӀи гьабизе жигарги, кӀудиязухъ гӀенеккун гьесул гӀакълу босизе, гьебги босун жеги лъикӀго, панорамное видение проблемин абула гӀурус мацӀалъ. Сверун-тирун кинабго жоги данде жубазабун, ЧӀохъ росдае, гьеб тӀегьазабизе, гьеб гӀадамазе, жанир руго гӀадамазе лъикӀлъи гӀемерлъизе, гьелъие жигара бахун, гьеб тӀубазабизе гьесиеги къуват кьеги, гьабуралъухъ ганчӀи гьезан кӀудияб баркала. Дида гьаб нужер Дом культура кутакалда, гьанже гъоб битӀун абуни, Дагъистаналда гъодинаб культуралъул рукъ гьечӀин абизе бола. Культуралъул рукъ, ЧӀохъ росдал гъоб буго цебего гьабураб рукъ, гьанже къачӀан, лъикӀ гьезиги гьабун буго, гъос гъобги лъикӀго къачӀан гъоб буго. Росдал визитная карточка. Нилъ жанир кӀарулеб бакӀха, мажгит батаниги, цинги нилъеца цоцазде кӀалъан ракӀалулеб гъоб клуб батаниги, цебе гӀадин киноги биччан, гьелъухъги балагьун нахъ рикьулеб къагӀида анаха. Гьанчи щибасул буго рес рокъоб кино балагьизе бокьараб куцалъ. Амма клубалъул халкъияб, жамагӀияб рукъ букӀиналъ гьебги буго кӀудияб. Гьеб букӀине ккола берцинаб, бацӀцӀадаб. Гьедин гьеб ккезабизе кӀудияб исана лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна Салимица. Цо росде гьабулеб, нух къачӀаялъе гьабулеб, гъоб нилъер мусор бакӀарун, гьеб цо бакӀалде балагьизабизе гьелъие гьабулеб. Цинги кӀуди-кӀудиял хӀалтӀиби руго гъос тӀаде росун. Гьеб гьабизе кканани, гъоб гьабуни гӀолароха, метер букӀине бихьизеги лъазеги ккола. Гъосул буго махщел метер букӀине бугеб бихьине, гьеб тӀубалел чагӀазда кӀалъазе, районалда гуребги республикалда ун, гьеб нилъее гьабизе рес бугел гӀадамаздахун кӀалъан, министрабаздахун, гьел ЧӀохӀ росулъе рачун, гьезда хӀалтӀи бихьизабун. Ну, гъоб бихьизабичӀо гӀолароха. Под лежачий камень вода не течёт, ин абула гӀурусаз. БукӀине ккола нилъер гъоб, гьеб буго росу бокьиялъул, хӀалтӀи гьабизе бокьиялъул, жиндир жигарлъи бихьизе бокьиялъул, бихьизабизе ккола бажарулеб букӀин. Цинги нилъедасан бажарулеб букӀин гъоб бихьичӀони халкъалда, халкъ нилъехъ гӀенеккуларо, нилъеда хадуб билълъунаро. Цевехъан вукӀине ккола бажари бугев чи. Гьединав чи вуго нилъер Салим, мунагьал чурав Ибрагьимил вас, Салимил Ибрагьимил вас. Баркала гарачӀаралъухъ. Гьаб кечӀ сайгъат гьабулеб буго дица дир гьудул, ЧӀохӀ росдал администрациялъул бетӀер Салимов Салималде. Дица цадахъ босана басрияб инсул тӀагъур, тӀагъи-магьидул бугеб ханжа рокъобго тана. Дица цадахъ босана басрияб инсул тӀагъур, тӀагъи-магьидул бугеб ханжа рокъобго тана. РакӀалде ккун букӀана тӀагърие бетӀер гӀелин, бетӀер бугеб мехалда ханжар хӀажалъиларин. Лъала, дун мекъи ккана мекъаб гьаб гӀумруялда, тӀагъур бортараб мехалъ бортула ханж роде квер. Лъала, дун мекъи ккана мекъаб гьаб гӀумруялда, тӀагъур бортараб мехалъ бортула ханж роде квер. Дица гьелда квер лъола, лъалин исана бахъула, худулеб гӀаламалда гӀадлу кӀочараб мехалъ. Амма борхун батула дирго бетӀералда тӀад, лъида ханжар чӀваниги, чӀвалев вуго цохӀо дун. Амма борхун батула дирго бетӀералда тӀад, лъида ханжар чӀваниги, чӀвалев вуго цохӀо дун. Дуниял данде багъула, ругънал рекӀеда лъола, рекӀараб ханжар лъурав лъеллъун лъугьун вуго дун. ГӀумруялда жаниб бихьулебги буго, Салим. Валлагь, гьав инсанасул гӀумру шагьранухъ гуро, Салим. Щобал, гвендал, кӀкӀалал данчӀвала гӀемер. ЧӀухӀула нилъ лъикӀав инсанасдаса, лъукъула гьинал ракӀ хӀалихьалъиялъ. Бихьула кӀиябго нилъеда гӀумруялда, нилъер гӀумруялъул рагӀад киниги, хӀалихьалъиги, лъикӀлъиги, бихьинчилъиги, къадарлъиги. Кинабго жо дур гӀумруялда данчӀвачӀого хутӀулеб батуларо. ГӀумруялда жаниб дида бичӀчӀула хасго гьаб хӀалтӀуда, гьаб хъулухъалда, гьоцӀо кьуниги кьогӀаб бугин абулев чи камуларо. Салим, дир вац. Гьелъухъего кин букӀананиги, жакъа бечедаб тарих нахъе тараб, бечедаб культураялъул рахъалъ, искусствоялъул рахъалъ, политикаялъул рахъалъ, медицинаялъул рахъалъ, сундулго рахъалъ цӀакъ кутакалда цӀар рагӀараб бакӀ буго ЧӀохъ росулъха. Унго-унголъунги дуда жакъа цере ругел планалги ратила, Салим. Гъоб цӀи гьабизеги батила, кӀочон тараб цинги тӀаде бахъинабизеги батила, цогидабги батила. ТӀоцебесеб суал бакьинан. Жакъа дида рагӀана нилъер мунагьал чурав ГӀали ГӀалиевасул памятник нужеца ЧӀохъ росулъ, саламатаб лъикӀаб кӀудияб памятник банин абун, дур нухмалъиялда гъоркь. Дагьа-макъаб нужеца гьабулеб хӀалтӀул, дуцаго гьабулеб, толеб ишалъул, дуе гьабулеб кумекалъул, цинги лъугьунеб-лъугьунареб рахъалъул дагьаб бицанани, нужер жамагӀаталъеги халкъалъеги бокьина, цо рахъалъ гьеб, кӀиабилеб рахъалъ чанги глава администрациялъун вугел, администрациялъул бетӀер ругел чагӀазе мисаллъунги букӀина гьаниб, Салим. Бицила, гьеб тӀоцебесеб иргалда, 12 соналъ жаниб, Хъара МухӀаммад, хӀалтӀи гьабизе гъираги букӀана, букӀизе буго, гьабулебги буго, гьабизеги буго нахъеги, Бичасул Аллагьас хъван батани нилъеца халкъалъе лъикӀаб жо. Ну, гьелда гьоркьосан гьаб нижерго жамагӀаталъул чӀахӀиял интеллигенция, нижер гъозул бажарилсан, гъозул квер чӀваялдасан, дица по инициативе нилъерго республиканский руководстволъул, цинги Гамидовас, цинги нижерго росуцояв Бакъала Мурадил квер чӀваялдасан, гьаниб Махачкалалда букӀараб памятник ГӀали ГӀалиеву, парке, парк, да, да, парк Комсомолда букӀараб. Эхеде щвезе яхӀ бахъана, гъоз гьанисан переносить гьабизе кьуна. Ну, гьеб ГӀали ГӀалиевасул памятник росу щвей, гьеб ЧӀахадере кӀудияб жо буго. Гьеб буго ГӀали ГӀалиев нахъвуссун вачӀараб гӀадин, рохелги, цинги гьеб нахъун гӀумрулъги, тӀад гӀумачӀул гӀелалъеги, бихьизеги, батизеги, гъолдаса пример букӀизеги, гьеб кӀудияб рохел ккана, гьеб бажари ккана дир, цинги нилъерго нижерго гӀагарал, цинги ратаниги, гьел росуцоязул, гьелдасул квер чӀваялдасан гьеб гьабуна. Дворец культурыги гьабун буго нужеца? Гьанже дворец культуры, гьел гъоркьисал, Хъара МухӀаммад, нижеца цоги бакӀалда гьабуралги ратила, ну, цо росулъ ункъо программа, федеральный программа гьабуна, участие принимать гьабун, гьедин бакӀ дида рагӀичӀо жеги цо сонал, ну, цо сонал жаниб ункъо программа гьабураб. Гьелъулги квербакъи гьабуна, нилъерго росуцояз гьабуна, цинги глава администрации вукӀарав Ахмед Алгатович, районалъул бетӀер вукӀана Ахмед Алгатович, гьесул кӀудияб кумек щвана. Цинги гьаниб шагьаралда росуцоял нижерго Шахназаров ГӀабдулал, цинги Салам АхӀмадил, цинги цӀар ккуна ХӀамид Давудовичасул, цинги Тахнаев МухӀаммадил, Мачаев ГӀабдухӀалимил, цинги гьаниса дирго одноклассник Зиявуддинил, цинги гьенир цого-цогил росуцоязул квер чӀваялъе щвана гьагъаб программа гьабизе. Гьелдалъун гьебго нух Дом культуры гурого полностью восстановление. В 33-м году построили, гьаб бараб рукъха, Дом культуры в 2019 году восстановить гьабун буго полностью. Гьелъие цӀакъ берцинаб хӀалтӀи, лъикӀаб хӀалтӀи ккана, гьеб нахъун гӀумрулъго нилъер батизе жо буго. Гьединго гьабуна, цӀияб лъим бачана магӀардасан. Машаллагь. Гьеб лъим бачулеб мехалъги букӀараб жо буго, в 25-м году, 25-абилеб соналъ, 23-абилеб соналъ, за средства, жамагӀаталъул средстваги данде бакӀарун, гьебги организовать гьабун буго, гьеб мехалдаги бегавул вукӀун вуго дир хиримен Салим, Мусаев Салим. Хадуб, Хира МухӀаммад, гъоб история бачӀулев гьаб Аллагьас хвай гьечӀого кин абилеб гъоб. 75-й год, в 75-м году, 75-й по 81-й вукӀана мунагьал чурав эмен бегавул, гьеб 75-й, 78-й, 79-й гьагъаб соназ бачун буго гьанже хӀалтӀулеб лъим, магӀарудаса бахъеб цӀи, нахъеги цӀи гьабун буго. Гьанже досдаса хадуб, гьаб 2019 году дихъе ирга щвана, гьанже гьадабго лъим нахъ босун гьанже цӀи гьабуна дица. Эцин гъоб гьечӀин абун, история гьечӀин абизе кин букӀулеб, гьаб лъадал история чӀухъ жаниб, ну, организовать гьабураб. Гъоба жо жамагӀаталъул рахъ кӀудияб жиндирго средства, кӀудияб гӀемераб жамагӀат гьоркьор лъугьун гьабураб хӀалтӀи буго. ЦохӀо Салимицаги инсуцаги херес гьабур гуро. Гъол заманалъ къо бихьулаш гъол бетӀерлъун, бигавуллъун вукӀун вуго гьагъаб лъимер-къачалмалъ именно гьадин бачӀулеб буго. А так гӀемераб поддержка ккана нижер росул чагӀазул, гьел гӀолохъабаз лъим-къачалмахълъиги, гьанчеги кьо-кьо кьиндал гьанче рисаниги, гьеб росул чӀахъадерги чӀохъамулъул жамагӀатлъул лъимал къачӀазе, нохол къачӀазе, къварал къвадер рахулеб кӀудияб поддержка гьабула гӀолохъабазги, гьезиеги баркалла кьезе бокьун буго дие, МухӀаммад, гьабураб жо. Машаллагь, машаллагь. Цо чияс гьабураб жо букӀуларо, гьедин кӀудияб хӀалтӀаби. Эцен гьединго паркал гьаруна по федеральной программе, кӀиго парк героям гражданской войны и парк участников Великой Отечественной войны. Гьев кӀиго парк гьабуна полностью. Музей бугин жо? Музейги дуба клубал жаниб букӀизе буго. БукӀаниги, чанги тӀагӀел, чанги гӀучӀ, чанги умумузул рукӀарал гӀемер жо бухъун жо чӀахъадерил. БукӀараб жо буго, гьанже дос кьуру кьун букӀилаха, а так, гьанче буго жо дуба жанлъун, довго дон кутужан букӀизе буго комната музей, гьебги букӀизе буго. Цогиги, Салим, анлъго нухалъ тӀобитӀанин абун рагӀана нужелъуба чемпионат. Гьаба кьогьдеялъул, кьогьдеялда гьоркьобха, гьелъулги дагьаб бицин гьабизе бокьина. Гьебги жиб-жиб соналъ. Гьеб кӀудияб лъугьа-бахъин буго нилъер. Федеральный на уровне чемпионат мира гьабула гьебго, цинги нилъерго Дагъистан цоял нилъерго магӀарул асал, цинги гьез организация. Гъолъие кьучӀ лъуралги нужеш? Нижеца гъо бакӀги бихьизабунаха, кьучӀ лъурал нилъер организация гьабун, гъо байбихьараб буго нилъерго гьанив Маратинов вуго нилъерго, нижес гъонис вас вуго, цинги цого-цого гӀолохъаби по стрельбище чемпионат России, второй этап. Уже жиб-жиб соналъ августалда проводить гьабула, уже анлъго сон, анлъго нухалда гьабуна, рисана гьаб коронавирус букӀун, рисана гьабичӀоха, тӀаде гьабизе батила биччачӀалас хъуматани. Цин гьебги кӀудияб на уровне федерального уровня гьабулеб хӀалтӀаби руго гьелги спортивный, цин гӀадамал данделъиялъул, цин гӀолохъаби данде ракӀарилъул, гъозул интерес букӀиналъул. Цо дура гьаниб ккечӀого, щиб-щиб гьабунги мероприятие гьабун, день села-би гьарула жиб-жиб соналъ. Рисана гъодинго гьабичӀо, жиб-жиб соналъ день села гьарула. Цинги гьаризеги руго нахъе биччачӀалас хъуматани. Гъо буго гьабулеб мероприятие бокьараб, Хирам ХӀамдица абула, гьагъаб ккола нилъер гӀадан данде рачи, гӀадамазул цолъи, данде, цо-цо рукӀула хабар кармалъ багьаниб, цо лишний жал карл рукӀула, гъобги тӀаса бахъо, ола гъоб гӀадан данделъун, гӀодов чӀун хабар-чӀар бицун, цо-цояз лъикӀал хабар бицила, цо-цояз шапакъатал кьела, цо-цояз поддержка гьабила, гӀодов чӀун цо-цо чай кьела, цинги кванил стол нахъ гӀодов чӀела хабар-чӀар, гъолъ бачу бахула гьаб в течение года ккарал гӀисибитӀине жалги гьелъ рачула, цинги гьединаб мероприятиелъе кидаго, уже кӀиго нухалъ нужецаги МухӀаммад Расул, ректор донго авар театралъ, гьев нижехъа чӀохъа цӀаларав, цинги чӀохъа гӀур вуго, гъосул поддержкалдасан гьеб нижее дуца каламуна, МухӀаммад, авар театрал, гьадав авар театралги цебе заманалъ гьоркьоб хутӀун букӀун доб нижеца жиб сон лъаризе руго биччачӀана Аллагьас хъуматани, гьадаб цӀияб клубалдаги рисана ккечӀо ханжи тӀаделъул. Ккелебалъ рачӀун гъоба вацун лъикӀ авар театр гьарун, гьагъаб магӀарул маз цӀунилъи къварагӀул жо буго авар театр цогибги. Гьагъаб принцип букӀизе нилъер цӀунизе буго биччачӀалас. Авар театралда цӀохъа чанги чи вукӀана хӀалтӀулев. Багъдулов МухӀаммад Расул, Махаев ГӀарифула, Шахназаров Исубек, ГӀабдурахӀман, чӀоха дав Мусаев МухӀаммад, цинги цогиги хӀанжа ракӀалде щолей чӀо Разиятин абун, ГӀумарова Разиятин абун. Гьеги. Дозул сураталги лъикӀал руго, мунагьал чуразул чӀвазе лъура. Сураталги чӀван руго, дижеца Дом культура увековечить гьабун буго ГӀарифула Махаевасул плита лъун буго, дуба дад нилъерго Багъдулов МухӀаммад Расулил лъун буго. Дом культура дад мы увековечили ихний память. Прямо на Дом культура. И Муи Гасановалъул цӀаралда лъун буго Дом культура буго, гъолъиги лъуна, цинги гьединго ТӀагьир Къурачевас кутакалда гьеб культуралъ рахъ нижее гьеб организационный бакӀалда кутакаб кумек щвана гьесул, ТӀагьир Къурачевас, гьесие баркалла буго. Цоги эхеде чи вачӀине бокьун бугила абулев чи вукӀунин ЧӀахъдерил шагьаралда. Гьеб, гьелдасаги гьеб, ХирамхӀамда, гьелдаса бицизе дида кӀола, щайгурелъул уверенно, росу цӀилъулеб бугин абизе кӀола дида, щайгурелъул последние 4-5 лет, бищунахъа хадусел гьал соназда, дуцаго абухъго, дицаго пример бихьизабуна, инсул рукъи къачӀан, дун росулъ восстановить гьабун дица рукъ, эбелалъул букӀар, инсул букӀар рукъ, дунго гӀураб. Гьединго пример рихьизарун цого-цогилги росу чагӀаз цинги, ТӀоцебес ХӀамидов, Салам АхӀмадица, Шахназар ГӀабдуллаца, гьез киназго уже рукъзал цояз босана, цояз цӀийи бана, цояз восстановить гьаруна. Гьединго уже более 400 хадуб цӀикӀкӀун, дица благодарственный письма кьуна росул цӀазе рукъзаби восстановить гьарурал. Жеги гӀечӀого гьанже денсала гьабурмалъ гъодин гьоборкьоб гъозие баркалла кьола дица, официально кьезеги буго. Ну, гьеб росу цӀунизе, дова цебе эхетаб махалда сравнить гьабизе бегьула, цебе букӀараб росуги, гьанче бугеб росуги. Уже почти Москваялда ругел цинги, Махачкалада ругел чиясцин уже жиндирго эбел-инсул рукъзаби восстановить гьарулел руго. Машалла. Гьезие баркалла буго, гьеб как раз гьелдаса абизе дун вохарав вуго, гьаб дир периодалда гьеб хӀалтӀи гьабизе дица бажарин абуна гьел гӀадамал нахрусизаризе, жиндир росу цӀунизе, гьезие кӀудияб поддержка гьабуна, гьезие кӀудияб баркалла буго росу, жиб-жиб хӀалтӀи гьабулев чи жиндирго рокъов. КӀудияб хутӀараб росучан гьарулел жал хутӀараб нухал, лъимал, цогил, гьеб дица тӀадбосун чӀезабила халкъалъе. КъваригӀун буго гьарула жамагӀаталда жиндирго эбел-инсул букӀараб рукъ хвезе течӀого цӀунун, восстановить гьабейин абун, гьабурузеги баркалла буго. ГӀалиасхӀаб, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. Мун ккола чи авар миллаталъул гьадинаб вахъун чӀарав чи. Мун щвечӀеб бакӀ гьечӀо, мун дуда бихьичӀеб щиб жо гьечӀо, мун ккола ЧӀохъ росдал мустахӀикъав гражданин. БитӀараб буго, МухӀаммад. Салимил хӀакъалъулъ щиб абилеб? Салимил хӀакъалъ гурони гьеб чӀехьдерил бицине ккани, МухӀаммад, къоги, моцӀалги, лъагӀелалги гӀоларо. ГьедигӀан гъункарал, берцинал, аваданал, цинги гьунар цӀикӀкӀарал чагӀи руго чӀахъал. Гьеб чӀахъадерил чагӀи лъаларел чагӀи дуниялда ратиларо. Гьев гьалмагъ Салим уже чамалго сон буго гьес бегаллъи гьабулеб гьеб ЧӀохъ росулъ. Гьев чи бегаллъи гьабун, цевехъанлъи росулъ гьабун гьев вачӀараса нахъе, гьеб росулъ жиб-жиб саназ берцинлъи, тӀаде къачӀалел къватӀал рукӀа, тӀаде ралел бакӀал рукӀа, дворец культуры цӀиябе букӀа, спортивный площадкаби рай рукӀа, гьеб лъикӀаб хӀалтӀуда тӀад чӀун гурони, гьев гьалмагъас квешаб хӀалтӀи гьеб росулъ гьабичӀо. Дун ккола нижер Гъуниб-районалъул общественное объединение буго «Гъунибин» абураб, гьелъул цевехъан ккола дун. Гьел дун щвечӀеб росабиги рукӀунаро Гъуниб, гьечӀо цониги, цоги бегалзабазда, росдал цевехъабазда квеш бихьине жо гьечӀо. Ну, Салимида вахарав жакъа къоялъ районалда цевехъан, бетӀер росдал гьечӀин абизе рес буго. Гьев гьалмагъ действительно унтарал чагӀаздаги аскӀов гьев, къварилъи ккараб балдаги гьев, рохел бугеб балдаги гьев, районалъул гьабулеб толеб жо бугони, кин МахӀачхъалада букӀа, МахӀачхъала тун, Дагъистан тун къватӀиб букӀа, районал жаниб букӀа, киса-кивеги гӀахьаллъи гьабулев вас вуго гьев Салим. Салимида релълъарал рукӀаги цоги-цогидал бегалзабиги, росдал бетӀерлъи гьабулел гӀолохъаби, главайин абула нилъеца росдал гъол гӀурус мацӀалъ, гьединал ругони Дагъистаналда гӀемераб жо цебелъула. Гьес даже гьабун буго гьанже жакъа къоялъ гьениб ЧӀохъ росулъ 300-ялда гӀунтӀун чи нахъ руссун росулъеги рачӀун, яги умумузул рукӀарал, цере рукӀарал минаби къачӀан, яги тӀаде бакӀги кьун, ракьалги кьун, минаби ран, 300-ялда бахун буго уже росулъ тӀаде нахъ руссун вачӀарал чагӀи чӀахъал, Кизляралда рукӀа, МахӀачхъалада рукӀа, Каспийскалда рукӀа, Москва, Ленинградалда рукӀа, эзул чи камураб бакӀги гьечӀо, гьаб цохӀо МахӀачхъалада буго эзул 2000-ялда хадуб цӀикӀкӀун цӀараки. ЧӀахъадерил гьединго Каспийскалда буго, нужеда рагӀун мацӀ бела Гасанов Камилниги абун, гьадаб точный механики завод фундамент вухарав вукӀун дов мунагьачурад. Гъосо вахарав промышленникги, гъосо вахарав руководительги заводалъул вукӀуналъиларо, гьев чиясул цӀар кӀодабизеги гьев Салимица кӀудияб кӀвар бахъана, бахъулебги бу, цо къватӀги лъуна цӀар дова Каспийскалда, гьанже дуба цо мемориальный доска лъезе жо, гьелъа тӀадги хӀалтӀулел, гьелъулги Салимица кьолеб бу, кӀвараб кумекги гьабулеб бу, аскӀов эхетун вукӀуна бахъараб ханжар гӀадин, сахлъи кьеги Салимие кидаго, кив ватаниги, гьесеги, гьесул гӀагарлъи гӀунтӀаразеги, росуцоязеги. Дуеги баркала, ГарачӀаралъухъ. Сахлъи кьеги, МухӀаммад. Ассаламу алейкум, Буря Дагестан. Я сегодня вижу здесь цвет дагестанского мужества. Один из членов этого дагестанского мужества. Цвет Дагестана. В трудные годы, значит, выпало на нашу Дагестан, на нашу родину. С оружием в руках отстоял, значит, честь Дагестана и честь Российской Федерации. Вот с левой стороны рядом со мной стоит глава ЧОХа, наш уважаемый Салимов Салам, дорогой. Поздравляю, значит, от имени, значит, ветеранов отдела иммиграции, от имени общественной организации, вот, от всех дагестанцев за твое мужество, за достоинство, за любовь к родной земле, за то, что ты отстоял, значит, честь и независимость Дагестана. Вот эта награда, значит, вручаем ему. Пожалуйста. Магомед Саидович, ассаламу алайкум. Дуда лъалаха Гъуниб районалъул ЧӀохъ росдал администрациялъул бетӀер Салимов Салим. Бажари буги, бокьараб бакӀалда бокьараб хӀалтӀи гьабулев инсан вуго. Гьесул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абизе бокьила. Салим, Салим кколаха нилъер ЧӀохъ росдал бегавуллъун хӀалтӀулеб уже чамлего сон буго гьесул. Гъуниб районалъул ЧӀохъ росдал, ЧӀохъ росдал нилъеда лъалаха гӀемер гӀадамал лъикӀал, лъикӀал учёный, тухтурал, лъикӀаб делегация къватӀибе бачӀараб росу буго гьеб, гьеб ответственный должностьги буго гьеб, гьениб требованиеги особый букӀула хадуб гӀадамазулгун хабар бицизеги дуда батӀиял гьеб грамотный гӀадамал руго гьезул, интеллигентный, хадуб гьеб росулъ хӀалтӀи гьабизе обычный цого росдалдаса вообще доб гьабулеб гьеб буго одно из таких сёл, росу нилъер Дагъистаналда гӀемер лъикӀ-лъикӀал интеллигентал къватӀир рачӀарал росу. Гьелъ гьеб бакӀалда гьеб хӀалтӀи гьабизеги гӀеза, ответственностьги цӀикӀкӀараб букӀула, хадуб грамотный чагӀи руголъул, дозул требованиеги батӀияб букӀула, хадуб конкуренцияги цӀикӀкӀараб букӀула, гьанже салалъги гьев главалъунги вахъана, выборалги рищалги бергьана. Дие бокьун буго гьев дида нормальный хӀалтӀизеги лъала гьесул, гӀезан бажариги бугев, жакъа нилъеда, особенно 17-го года гьаб батӀиял проектал руго рамках нацпроектал, гӀемер региональный проектал руго доб гьабулеб. Хадуб жив-жив чи гӀемерисеб жо бараб буго гьеб глава сельских поселений, непосредственно гьаб халкъгун хӀалтӀулел чагӀи руго жакъа бегавулзаби, росдал бегавулзаби хадуб, и главы районов, и городов. Гьезда гӀемерисеб жо гьезул жидерго бажарчилъи бугев, гьединав нормально хӀалтӀулев чи вукӀине, гьезда бараб гӀемер жо буго. Жакъа гьаб социально-экономический буго, цоги-цогидаб буго, общественно-политический ситуация буго, гьаб замана, тем более, гӀеза, захӀматаб заманаги буго, хадуб гьаб батӀ-батӀиял унтаби руго, батӀ-батӀиял жалго раккула, хадуб ситуация батӀ-батӀиял требованиеги цӀикӀкӀула буго, ответственностьги цӀикӀкӀула буго главасул. Гьев вас Салимов Салимица жакъа жиб-жиб нилъеда лъалаха здравоохранениелъул букӀа, хадуб образованиелъул букӀа, хадуб гьеб комфортная городская среда букӀа, жакъа гӀемер региональный проектал руго, гьеб бакӀал гӀахьаллъи гьабулеб буго, чамиго доб гьабуна объект, гьабуна кӀиго гӀаги объект комфортный городской средалъул, именно ЧӀохъ росулъ гьесул бажаралдалъун хадуб. Гьес принимать гьабуна участие кӀиго нухалъ гьаб проект буго культуралъул региональный проекталда, гьеб бакӀалда кӀиго нухалъ, гьеб бакӀалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна Дом культуры къачӀазеги, гьеб бакӀалда открытиеги букӀуна гъоркьисалъ гьеб рагьун, гьеб кӀудияб, гӀемер гӀадамалги приглашать гьарун, гьеб бакӀалда правительствоги рачӀун, гьеб бакӀалда лъикӀаб къайдалъ открытие гана гьесул. Хадуб дица бищун доб гьабуралъун рикӀкӀула гьаб кӀудияб дозул хатӀа лъималъул рахъалъ гӀисинаб проблема букӀаниги, гьев жиндирго бажарчилъиялда, жигарчилъиялда гьаб бакӀалда вехеги вачӀун правительственный структурабазда добги гьабун, гьеб чисто гьесул заслуга буго, гьеб водовод букӀана гъоркьисалъ гьабун доб по программе «Чистая вода», ЧӀохъ водовод. Гьеб букӀанаха, значит, на 40 и более миллиона рублей. Гьеб буго гьесул чисто жигарчилъиялда гьес выбивать, пробивать гьабураб. Гьелъ глава района Буну ХӀажицаги соглашениеги гьабун, гьесухъго кьун гьеб, как заказчик гьеб гьабизе. Обычно по 131-му федеральному закону глава сельского поселения, глава района администрации, гьесул компетенция буго, гьеб полномочия букӀаниги по соглашению добаги кьун, гьеб буго гьесул действительно кӀудияб, гьеб редко гьединаб жо, гӀемер жиго на уровне главы сельского поселения гьанив вехи вачӀун, республиканский структуразул вачӀун, хотя глава района хӀалтӀул вукӀаниги гьес дополнительно гьавги векерахъдул. Гьеб дида лъалеб къагӀидаялъ гӀадамацаги абула, гьезул цере рукӀула главаби, первый секретарал Ичило, херал додина гьадинал чагӀигун хабар бицан гьезги гӀемер гӀадамалги рази руго гьесда. Жижу соналъ гьесул рейтингги цӀикӀкӀула буго. Хадуб бугеб жо, гӀамалги буго гьесул эмоциональный, прямо абулеб жоги, безди план бадиб абула гьес, бадиб бугеб речӀун тола гьес, гьеб гӀамал буго не всегда, цо бокьаниги бокьичӀониги ритӀухълъи бокьулев чи вуго дида лъалеб къагӀидаялъ. Хадуб гьесул дида гьеб гӀункӀутӀаби гьел дица цӀехоларо, гьеб бокьараб бакӀалда нижер лъикӀаб хурхенги буго, хадуб кумекалъе дида бажараб жо дицаги доб гьабулаха, поддержка моральный буго, психологический буго, гьедин поддержкаги буго дир рахъалъги. Хадуб гӀемер вопросал рукӀула доб Гъуниб особый район буго доб, гьеб рахъалъ гьесул нормальный къагӀидалъ, дида лъалеб къагӀидалъ дица гьабсагӀат рикӀкӀула гьев исключительно бажарчилъи, бажариги бугев, хадуб хӀалтӀиги гьабулев чи вугилан. Просто гьеб бакӀалда дун вохарав вуго гьединаб главаби цӀикӀкӀун рукӀиялдаса гьеб нилъер магӀарул районазда, магӀарул гурелги гьеб горный округалда. 17 район буго, 17 районалда жаниб жижу районалда руго 15, 20, 20 хадуб сельское поселение, гьеб бакӀалдаса гьев достойный, один из достойнейших глав сельского поселения. Баркалла, Салимов Салим, да. Амирхан, нилъ чанги нухалъ чӀохъи щвана, росдал къо гьабуласеб мехалъ, ГӀали ГӀалиевасул памятник лъобабалеб мехалъ, Салимил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абуни бокьила. Валлагьи, Салимил хӀакъалъ гури, чӀохъдерил хӀакъалъ абизе ккола. Гьеб кӀудияб росу буго, гьеб цебетӀураб росу буго, гӀалимзабазул, спортсменазул, культуралъул рахъалсан, гьеб росулъул руководитель гьабулеб буго Салимица гӀемераб мехалда. Гьеб чанго 10, 20, 50-гӀанги ратила гьезул профессорал, доктор наук, ГӀали ГӀалиев чӀохъас вукӀана, Муй Гасанова яса йукӀана, гъо Салимица киназего гьезул памятник гьес, Муй Гасановиес, ГӀали ГӀалиевасул буго, ни цадахъ ун вукӀана гьеб памятник лъолеб, нижер гьудул вуго. Я очень, дун вуго почётный гражданин ЧӀохъасан. Гьеб ЧӀохъаса почётный гражданин жаб кӀудияб захӀматаб жо буго. Гьел кӀудиял чи руго гьел, церетӀурал чи руго, гьезаса гьоркьов дун вашлъарав вукӀун, васлан вукӀун, дун ГӀали ГӀалиевасул ученикин абун, дие почётный гражданинги щвана ЧӀохъ росулъ Гъуниб районалъулги. Салим вуго настоящий организатор. Ракь бокьулев, росу бокьулев, гӀадамал рокьулев, нижеца рикӀкӀулев, киназул Дагъистаналъе рикӀкӀулев хъулухъчи. Гьесие бокьун буго сахлъи гьаризе, ЧӀохъдай цебетӀе, гьезул гьав буго, нижеца абула хоб, исторический бакӀ буго ЧӀохъ. Исторический бакӀ буго, цебетӀураб бакӀ буго, гьезие киназул сахлъи. Дуеги сахлъи. Так, дун вуго ЧӀохъаса Саламов АхӀмад. Дагъистаналъ уже щуабилеб нухалъ щолев вуго росулъ. Росулъ щвараб къо буго дир бохараб къо, гӀемерал хӀалтӀиби гьарулев вуго росулъ. Федеральный программалъул ункъо программа тӀубазеги гьабун, сдавать гьабуна гьесана Салимов Салим, под руководством Салимова Салим Ибрагимовича. Щвараб мехалъ гьаруна, памятникал къачана, памятникал вуго нижер революционерзеги, памятникал вуго нижер ВатӀанияб рагъда хутӀаразеги. ЦӀакъ кутакаб хӀалтӀи гьабун буго клубалда гьединаб, клуб гьабсагӀаталда дица абула, абизе кӀола, Россиялда жаниб батиларо гьадинаб поселениезда, ЧӀохъ гьадинаб поселениезда, и даже районный центр. Гьелъ дун вохун вуго гьас гьабулеб хӀалтӀи бихьараб мехалъ. Нижецаги кӀудияз уже, кӀудиял абизе ккелаха, 70 лет бугел чи руго ниж. Нижецаги кьолаха, гӀакълуги жоги кьола, асие гьабизе кколеб жоги малъа-хъвай гьабула, асул лъикӀаб характер буго, гьас гьикъула, гьадин гьабизе бегьилищ, бегьиларищ. Ну, бегьулеб жоцани гьесиги асие икъбал кьола гьабизе, бегьулареб жоялда бегьуларинги абула. Гьадинал руководитель гьабсагӀат Дагъистаналда рукӀани, гьеб букӀине буго Дагъистан гӀемер ва гӀемер цебетӀезе буго. Ну, ошибкаби гьечӀев чи вукӀуларо, ошибкаби киналго хӀалтӀулев чиясул рукӀизе ккола. Ну, гьадинал ошибкаби, жидерго ошибкаби рихьуларев чиги руководство рукӀине бегьуларо. Салимилги рукӀана ошибкаби, ошибка цинги гьас гъалатӀги жинцаго хисизаруна. Гьанисда гӀемеризе бокьулароха гьадинаб хӀалтӀи гьабулев чи гьабсагӀат. ГӀарзабиги хъвала. Гьал дица асдаги абула, оппозиционерал руго дур кумекчи. МацӀихъ гьабе. Да. Гьаз оппозициялъ бихьизабула дурго гъалатӀалги, амма мекъас хъвалев чиги кьезе ккела прокуратуралда, гьезда тӀад гӀадлу гьабизе ккела. Нижецаги кинабго совет, росдал советалда гьоркьов член дунги вуго, цинги гьеб советалъ гьасие кумекги гьабула, гьасие нухмалъиги гьабула, как главе, цинги Салими кӀуди-кӀудиял бетӀерлъизе икъбал кьеги нахъе-нахъе. Мун чаманил соналъ хӀалтӀана Гъуниб районалъул бетӀерлъун. ЧӀохъ росдал бегавул Салимил хӀакъалъулъ щиб абизе кӀола? Щиб, Салим Ибрагимович вуго цевеегосев, уже кӀиго-лъабго срокалъ вищарав ЧӀохъ росдал бегавул, кӀудияб опытги бугев, цинги гӀемераб хӀалтӀиги гьабулев, уже гъос гьабураб хӀалтӀи, лъим бачиги, цинги благоустройство территориги, дом культурыги, гъос гьабураб хӀалтӀи гӀемераз гьабизе пример буго Салимил. Исана гьаб кӀиго лъагӀелалъ жаниб Салимица гьабуна по комфортной городской среде хӀалтӀи гьабуна, по национальному проекту «Чистая вода, экология», цинги по дому культуры, цинги бищун кӀудияб росуги буго, бищун магӀнаяб берцинаб, кӀудиял гӀалимзаби бижараб росуги буго, гьеб росдал бетӀерлъи гьабула Салимица, гьесухъа бажарулебги буго гьеб. Цинги гьеб бажариги буго, гьесул опытги букӀун, цогиябги букӀун, гьесул эменги вукӀана гьединго глава селаги вукӀарав, кӀудияв опыт вукӀарав Ибрагьим. Гьелъ дие гьабизе бокьун буго сахлъи Салимие, нахъаги гьединанго гӀадамазе, росалъе мукагӀатги букӀине, пользаги букӀине гьедина хӀалтӀизе, сахлъи кьезе, сахлъи букӀине Салим. Сахлъи дуеги, сахлъи. МухӀаммад, Салимил эмен вукӀана мунагьал чурав Салим Ибрагьим. Гьев Салим Ибрагьим вукӀана дир рукъалъул, щиб кканиги, рохел кканиги, пашманлъи кканиги, гьеб бакӀалда, щинаб суалалъулъ гьеб бакӀалда эхетун чӀарав чи. Салим Ибрагьим вукӀана гӀицӀго Гъуниб гуро, ЧӀарадаги, гьаб Дагъистаналъеги хӀажалъи ккараб бакӀалда ракълилабги, цинги щиб суал кканигиха, гьеб суалалъулъ жиндир хӀажалъиялъе къваригӀараб бакӀалда цинги кваранаб квер гӀадав чи. Нужехъа Салим, Ибрагьимил вас, гьев вуго 10-11 абилеб ясалда тӀаде гьавурав вас. Цинги гьев мунагьал чурав Салимил Ибрагьимица дихъе Гъуниб цо концерталда араб заманалда къватӀив вахъанаго кьуна цо кечӀ. Гьеб кечӀ дида батичӀо. Гьеб кечӀ гьабун буго 11 абилеб лъимер гьабиялдалъун, гьеб букӀана Салимие гьабураб кечӀ. Ну, Салим, гьабсагӀаталда Гъуниб район, кӀудияб район, цинги захӀматаб район, гьеб районалъе нухмалъи гьабулел чагӀазда аскӀов вукӀизе ккараб ЧӀохъ росу гӀемерал, цинги къапа-къапарал магӀна бугел, гӀаданлъи бугел гӀадамал къватӀир рачӀараб росу, цӀар ккун рехсезе бокьун гьечӀо чӀахъадерил хӀакъалъулъ, Гъуниб районалъулщинаб росдал хӀакъалъулъ, но абизе бокьун буго, Гъуниб районалъул цӀарги, цӀваги, магӀнаги, гӀаданлъиги цӀунилъун Салим вукӀиналъ вуго гьев гӀемерал соназ гьеб ЧӀохъ росдае бетӀерлъи гьабулевлъун. Гьеб ЧӀохъ росдал бетӀерлъи гьабизе гьесда тӀадкъаралдасаги гӀемерал хиса-басил ккана лъикӀаб рахъал. Ну, Салим инсул ишалъе, инсул цинги цӀаралъе, инсул цӀваялъе мустахӀикъав гьев вукӀин тасдикъ гьабула гӀемерал гьудулзабацаги, гӀемерал цинги гьевгун аскӀор ругел чагӀацаги. Дие ракӀ-ракӀалъ абизе бокьун буго Салимида, дуе нух битӀаги, дуца гьабулебщинаб иш, дуца гьабулебщинаб, цинги дуца лъолебщинаб гали, дуца бахъарабщинаб хӀухьел дуда ракӀчӀун лъай, гьеб буго Салимил Ибрагьимил цӀаралдаса. Щай гурелъул мун гӀемеразда лъаларо, Салимил Ибрагьим лъалаан гӀемерал чагӀазда. Цинги гьеб буго аслияб суал, эбел-инсул суалал тӀуралеллъун лъимал рукӀин. Гьел лъималазул цӀаралдалъун руго эбел-эмен кидадай гӀелаян, кидадай гӀелаян хьихьараз, кидадай хвелаян хьихьизе хъван батуги. Гьеб суал дур букӀичӀо, мун кидаго вукӀана бихьинчи, дур цӀаралда буго чӀахъадерил жамагӀаталъул лъикӀал суалал, гӀодор унел умумузул рукӀаращинал рукъзаби, гьел киналго эхетана дуца. Гьеб бакӀалда гӀемераб спонсорский кумекги гьабуна, благотворительностьги гьабуна, цинги гьелда цадахъ дуца гьел чагӀазе, умумузул рукӀарал чӀуднал тӀаде рохиялъе рукъ базе лъугьарал чагӀазе 500 000 гъурущ кьолаан щинаб гьеб чӀудан тӀаде борхарав чиясе. Дуе нух битӀаги, Кидаго мун вукӀа эмсул цӀаралъе мустахӀикъавлъун. Гьеле гьединал чагӀазе гьарурал рагӀаби руго Фазу ГӀалиевалъул, дица гьеб бакӀалда тӀад квартӀаги кьабун ахӀулеб буго дуе цо кӀиго куплет. Дир ХӀабиб, гӀумрусе законал хвара. Ай, далай, далай, дир ХӀабиб, гӀумрусе законал хварал, тӀахьал гӀасрабаца рахун рукӀинчӀо дир магӀарулазул хасияталъе. Хисизе рес гьечӀеб цӀар ахӀун течӀо, росул щивниги чи захӀмат ккун тани. МагӀан гьенив тӀоцеве щолев, гьатӀун вукӀунанив тӀоцеве щолев. ХӀаниб-гьан, аги биччуна чед босуларо. Ай, далай, далай, ХӀаниб-гьан, аги биччуна чед босула. ЧангӀани къварилъи бачӀиндал кӀалулъ, анир гӀунухъанал гӀенеккун чӀола. ЧӀахӀияца хабар бицунеб мехалъ, дир гьал умумуца законал хварал, тӀахьал тун ратичӀо дир цӀализе, амма законазул цӀар бахараго, нуж рихьула дида, дир магӀарулал. Гьале гьеб бихьулеб нилъер хӀукуматалъул бутӀрузда, цинги Гъуниб районалъул администрациялда гьеб бихьун, гьеб бичӀчӀун, гьеб лъан кьолел шапакъатал, нужее гьабулеб поддержка, нужее гьабулеб кумек жо букӀунебе? Гьеб хӀалтӀиги гьабуна уже 12 заман, Хирам МухӀаммад, район администрация, республиканский руководствоялъ шапакъатги кьуна, заслуженный муниципальный работник Республики Дагестан, гьеб кьуна дие. Цинги цоги-цоги наградаби кьуна, гьанже бищунахъ нухалда гьанже халкъалъул рахъалдасан признание абун, признать гьабура за сохранение родной земли и населения абураб медаль кьуна гьанже, цинги нилъерго герой, народный герой вугун, орден Мужества щварав Салам Ахмед, гьев вакил гьавун, гьаб общественный организациялъ, гьеб халкъалъул гьес гьабураб хӀалтӀи, республикаца гьеб награда щвана дие, гьебги кьола, къимат гьабула, кьолеб буго къимат. Ну, гьабураб жо шапакъатизе гӀоло гурохъ нилъ хӀалтӀулего, нилъ хӀалтӀулего халкъалъ гӀоло, нилъерго цӀар тезе, эбел-инсул цӀар цӀунизе, цинги росулъ цого-цого тӀад рачӀун гӀелалъе гъоб батизе, гъоз пример босизе букӀизе гъода, хадур-хадурги. Ну, гьадаб кьолелщин наградабиги, шапакъаталги дица, Хирам МухӀаммад, абула, гьеб авансом кьолеб бугин абуна, гьелъухъе баркала буго, гьебги отмечать гьабула. Цинги гьезухъ дун БичӀчӀана, Салим. Вохар вуго гьезул гьеб щваралъухъ. Ну, гьелда гьезие гӀоло гуро хӀалтӀулего, хӀалтӀулего нилъерго жамагӀаталъе гӀоло, нилъерго тӀоцебесеб иргаялъ дица абула, Хирам МухӀаммад, росул лъикӀ бугони, район берцин гьабула, район берцин гьабуни, республика берцин гьабула, республика берцин гьабуни, нилъер хӀукумат берцин гьабула. Гьадин процедура гъодин ине ккола гъоб, нижеца, дицаги нижерго депутаталда, нижер жамагӀат, росул жамагӀат, кӀудияб нижер интеллигенциялъги кӀудияб чӀвалеб квер чӀвай буго, тӀоцебе росул тӀадвахизабизе буго, хадуб район, хадуб республика, гьедин квер чӀваялъе нижеца хӀалтӀи гьабулел руго. Гьелъухъ баркатги щолеб буго. Машалла. Дадин бицунеб мехалъ гурищха, Шамил, дун лъугьаго вугев гӀадин кколев вуго ракӀалда. Кин букӀананиги гьанив шагьаралда вуго, дида бихьулев вуго, гьаб нилъер жакъасеб унтиялъ, гьаб гӀузруялъ гӀадамал унел ругел. Цо-цо ккун, кӀи-кӀи ккун унел руго. Гьеб мехалъ пикрабазда хӀалтӀараб мехалъ цебе чӀолев вуго дида шагьаралда хварав магӀарухъа чи. МагӀарул буртина тӀадеги рехун, Малиялда гурев, машиниялда унев вуго восун хабалазулъе. Унев вуго восун, гьасухъ балагьун буго гӀадатияб шагьаралъул гвенд. МагӀарухъ киниги киридахъ гуреб киналалил чагӀаз гӀарцухъ бухъараб. Унев вуго восун араб гурони букӀинесеб гьечӀев магӀарухъачи, магӀиру къо гуреб кинабалиго магӀна бичӀчӀулареб сверухълъиги тун. Кибали рагӀула магӀарул бакъан. Бакъан тӀамулаан тӀамур хъвандасги. Рокьуде рихьула регӀун гӀолилал, гӀолилъи досулги букӀун батила. Гьакълил бочкаялъухъ долев кӀигояв, багӀараб чогъроца чахьал рокьулел, рехулаан дасги цо-цо истакан, Аллагьас борцина лагъас тараб нух. Лъала, шагьаралда дир къадар щведал, машиналда ина дунги росулъе. Амма къанабазукь дун тӀупулелъул къварилъичӀев лъугьа, хутӀиларо чи. Гьанив хутӀулаха къварилъичӀев чи. Гьаниб батӀиялъул бицуна, Салим. ХӀалбухъайги дур, гьеб росуги ккун, росдал гӀадамазе кӀвараб дудаса бегьараб кумекги гьабун. Салим умумуз абулаан гӀоркьодукье буссичӀого чӀеларин абун. ЧӀоларин абун, нилъер магӀарухъе гочунеб заманги бачӀина. БачӀараб мехалда нахъе хутӀила дур цӀарги, дур цӀаги, дур рукъги, дуца тараб ирсги, дур лъималазги, дур наслабазе, нужер жамагӀаталъе, нилъер Дагъистаналъе. Аллагь разилъаги дудаса, жакъа ахиралда дуе щиб абизе бокьина нужерго халкъалъе, нужер жамагӀаталъе, гъунисезе, магӀарулазе, Дагъистаназе? Гьаб захӀматаб бигьаяб гуреб заманаялъ. Баркалла, МухӀаммад, цоги нухалда дуе вацасеб иргалъ баркалла кьезе бокьун буго, гьеб дуца кьолеб къимат, гьебги дие къимат буго, нижер росдал жамагӀаталъе къимат буго, цинги гьеб дур Дагъистанго бихьулев, дуван щолев мун, дуца гьабулеб сравнениеги бихьулеб буго, гьелъухъе баркалла буго, гьеб дуца абухъго, гьедин цӀаларо гьел лъикӀал назмабиги, лъикӀал рагӀабиги, гьелда релълъун рукӀизе, мекъалда тезе, квеш лъикӀалда босизе, гьеб лъикӀаб пример буго, Хирам МухӀаммад, баркалла буго дуе гьелъухъе. Ну, дица жамагӀаталда цоги нухалъ абизе бокьун буго дие, район ругел, росуцоял, цинги Махачкала ругел нижер гӀадамазе, Дагъистаналъул руководстволъе батиниги, гьабулеб жо, гьабулеб хӀалтӀи тӀоцебесеб иргаялъ гьабизе ккола нилъеца Аллагьас гӀоло. Тем более глава администрации абулеб жо, гьеб бетӀер бегавул абулеб жо, гьеб буго халкъалъе гӀоло хӀалтӀизе кколев, халкъалъе гьабизе кколев. Но халкъалъе цо-цо чияз бичӀчӀулаго, в прямом смысле, осул лагъ вугин абун ккезе бегьуларо, но халкъалъе лъикӀаб жо общий, гӀемер халкъалъеха. Цо кӀиго чияс личный шкурный вопрос решать гьаричӀого, гьаризе ккола лъикӀаб жо. Гьедин хӀалтӀи гьаризе кӀудияб поддержка гьабулел чи руго дир росулъ, нижерго росуцоял, гьезие кинабго гьабурщин гӀолохъабазеги, цинги кӀудияб гӀералъеги, дуца абухъго, кӀудияз малъи, гъозул гӀакълу хӀалтӀизабизе буго, гӀолохъабазул бажари хӀалтӀизабизе буго. Гьедин гьабулелъул гьеб гьалъухъе баркалла буго, кьезе бокьун буго дие кинабго нижер жамагӀат, росул цоязе. Це Махачкала ругел чиязе. Гьанив абухъго росу, эбел-инсул росу цӀунун, рукъзаби цӀунун, росулъ къачӀайин абун, гьебги бокьун буго гьаризе. Гьабулезе баркалла кьезе бокьун буго. Хадубго районалъул руководство буго, киназего бокьичӀониги дун, хӀалтӀи гьарула, гьабураб жо лъалел чагӀазе гьелъухъги баркалла буго. Республиканский руководстволъ гьабулеб жо именно обращать гьабизе, къимат кьезе, гьадаб хӀалтӀи гьабулев чиязе, наоборот, тӀаде поддержкаги гьабун, цинги цогил примералъ лъезе рукӀизе, цоги-цоги хӀалтӀухъ лъаларизе, бокьараб, ну, рес гьечӀев чиги рукӀула, глава администрации гӀемерал руго росаби. Цин гьезие кӀвараб дидаса кидаго хӀадурлъун вуго, цинги цоги главабазеги, цогил хӀалтӀи лъала, дида лъалеб жо, дир буго бажари бикьизе, халкъалъе гӀоло хӀалтӀизе дун рази вуго кидаго. Ну, гьедин гуроги, гьанже бачӀунеб нилъерго развитие туризма, гьаб росулъ гӀадамал рачӀарал гьалбал, бокьа туризм абулеб туризм, гьанже адавуличӀо кинабго жо, Хирам МухӀаммад. Россияс рачӀунего, дура, заграницас рачӀунего. Дол чи ккола принципал, дол нилъер гьалбал вуго дол. Гьадал гьалбал рачӀарал нилъеца, нилъер рукъги къайги, росуги, цогиги бацӀцӀадги чӀезабизе, бацӀцӀад хӀалтӀи гьабизе. Жиб-жиб гьабизе кколеб жо букӀула, гьеб нилъер пример бачула, цогизеги бачизе буго, лъикӀаб хӀалтӀи цӀунизе, бецунго тӀад рачӀа гьалбазе лъикӀаб къимат кьолеб хӀал. Цин гьедин чӀезеги гьабураб цо замечание, цо жоги цо воспринимать гьарун, цинги цо законалда рекъон хӀалтӀиги бачизе, цинги закон абураб жо буго хӀалъа гъобги тӀубазабизе, цин нижецаги дир ккарал ошибкаби ратаниги, мекъи ккарал ратаниги дун мекъи бихьиларо, дун кидаго рази вуго гьел замечание исправить гьавизе, воспринимать гьабизе замечание дие гьарурал. БитӀар лъикӀаб рахъалда сверизабизе, кидаго дун битӀар вугинан, цӀакъ вугинан абизе диб кӀоларо. Цо-цо ккараб батани, гьелдасаги дица жаваблъиги гьарула, дица цо-цо ккарал гъалатӀал ратани, гьелдаса тӀасалъугьун те Аллагьас гӀоло. Цинги дицаги тарул руго кинабго дидехун гьабурал тӀасалъугьун дунги лъугьул руго. Но бегьул батани, закон рукъун, цинги динул рукъун, бегьул жо жамагӀат рукъун цолъизе къваригӀун вуго, цолъил бачизе къваригӀун буго. Росуги, районги, республика кӀвараб кинаб жого, цо-цояз поддержка гьабун, хӀалтӀи рачизе дунги хӀадурул руго, дицаги гьарула кинабго жамагӀаталда гьедин хадубккун поддержка гьабун, росу кӀодо гьабун, росу район кӀодо гьабун, берцин гьабун, хӀалтӀи рачизе. Нужееги баркалла буго. Баркалла, Салим. Баркалла, дир. Баркалла Сарутеги, МухӀаммадеги, нилъерго Танкъала МухӀаммад вуго дир цеверсуго гьобол, цеги ас гьабулищин хӀалтӀи уже 12 соналъ дун гьадаб вугосима жиб-жиб мероприятие батин, цоги батин осветить гьабизеги, цеги бахизеги, увековечить гьабизеги, мер кӀудияб кӀвар кьола МухӀаммадица. МухӀаммад, дуеги Сарутеги баркалла буго, передачаги гьабуралъухъ, цинги гьадинаб дур васазеги Сарутеги, гьезие кидаго дун вацлъи гьабун, кидаго гьезда тӀасго хетизе вуго. Баркалла, баркалла буго.